gatos. Y este aplauso de ustedes para esta jujeña querida. Gracias, Elena, por tu participación. Muchísimas gracias por estar al presente en este cumpleaños. ¿Se anima una más? A ver qué dice el público. ¿Una más? No se escucha. A ver. ¿Una más? La ultimita, Elena, vamos. Bien. Vamos a cambiar el ritmo ahora de nuevo. Yo voy cambiando y a mí me gusta ir mirando y cambiando. Ahora a ver, vamos a hacer un tema que se llama Moliendo Café. Su arte, su música en esta noche ya del cumpleaños número uno, el primero. Gracias, Elenita, un gusto saludarte como siempre. Gracias. ¿Sabes qué quiere decir algo? ¿Qué vas a decir? Que muchísimas gracias al intendente, también a la Dirección de Cultura y a toda la gente que hizo posible este hermoso festival acá en el Civi, acá en Jujuy, donde nací, donde tengo ese orgullo de pertenecer. La verdad, donde voy, voy orgullosa, orgullosa de mi provincia, que amo con todo el corazón. Gracias, Elena, ¿qué les dije? Hija de nuestra tierra, jujeña de corazón, gran artista. Merecido aplauso. Claro que sí. Bueno, levanten la mano los que la están pasando mal. No, la estamos pasando bien, ¿sí o no? Claro que sí, es una fiesta, es un cumpleaños.
y los artistas que van subiendo al escenario, lo decíamos como prólogo, dejan todo, porque es la oportunidad de mostrarse, de que ustedes los alimenten fundamentalmente con el aplauso, porque de eso se nutren los artistas. Ya vamos a presentar enseguida a alguien que se ganó no solamente el corazón de Jujuy, sino mucho más allá. Pero enseguida, en un ratito. Antes le quiero agradecer a Gaby Guantay, que nos estuvo haciendo el aguante, que arrancó el festival, que tuvo debut así después de tanto tiempo. Muchísimas gracias a todos los presentes y llegaron las familias desde muy temprano. Muchísimas gracias a los compañeros que están acá allá. Gracias, Gaby. Si Dios quiere, hasta otro momento. Gaby, gracias, chica, buenas noches. Un aplauso por ahí. Muy bien. Porque te agradecemos. Porque a continuación nos va a acompañar en la conducción alguien muy conocido.